Арра маҵзурахьы ааԥхьара зауз аҿар арра маҭәа ршәырҵаанӡа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьча ицәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥсны азакәан ишаҳәо еиԥш, досу иуалԥшьоуп иԥсадгьыл амаҵ аура 18 шықәса данырҭыс анаҩс. Убас, Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны ҳтәыла ахада идҵала ааԥынтәи арра маҵзурахьы аҿар рнаԥхьара иалагеит. Ишьақәырӷәӷәо аамҭала арра иахысуеит 18 мза, иреиҳау аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа шықәсык. Иахьа инаркны аҿар арра ргара ҳалагеит. Иахьа амза 26 октиабр инаркны комиссиақәа ирхысит араионқәа рҟны, иаҳа еиӷьу аҷкәынцәа, агәыбзиара иаҳа еиӷьны измоу алхны иахьа араионқәа рҟынтә иаауеит. Ара ҩ-раионк роуп иҟоу, егьырҭ араионқәа рахь, ар иахьаҳго апункт ахь, призывной пункт ҳәа ҳзышьҭоу ахь, уахь инеиуеит. Нас уантәигьы акомиссиа ҳамоуп, аҳәынҭқар комиссиа. Уа еиҭах игәаҭаны рчымазара змоу абольницахь дҳашьҭуеит, обследованиахь дҳашьҭуеит. Измам аҷкәынцәа иахьа арра ицоит. Арра ицоит, учебный центр ҳәа иҳамоуп, 20 мш еиҳаны уа иҟалоит. Аныҟәашьа, аҩшьа, аԥашьа, зҳәаз еиԥш иддырҵоит, априсиага рыдыркылоит, нас ачастқәа рахь ишаны рслужба аныҟәгара ицоит. Ҳтәыла араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҿы агәаҭара иахысыз аҿар аҵыхәтәантәи рыхәаԥшра мҩаԥысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еидҵоу арратә комиссариат аҟны. Араҟа дара ашәҟәы иҭаргалоит акомиссиа ахысразы. Уи анаҩс арҵаратә центр аҟны аруаҩ икурс иахысуеит. Уи ашьҭахь аҭоуба рыдыркылоит. Арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар рацәоума? Урҭ анкьа ҽакала иҟан, ашколқәа рҟынгьы ихысуан, ҳаргьы ашкол ҳанҭаз автомат аҳаҭыр азыҳәан акагь бжьаҳажьӡомызт. Уажәы аҿар иаҳа ҽакала иахәаԥшуеит аԥсҭазаара, аха ихысыртә еиԥш, аполигон ахь ицартә иаар, зегьы-зегьы бзиа ишырбо агәра ганы соуп, избанзар, ари интересуп, ари патриотизмуп. Ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш знапы иану аҿар рахьынтә иҟоуп зуалԥшьа анагӡара иазыхиоу реиԥш арра маҵзура зықәра аҵанакны зынӡагьы ахысра зҭахым уи иацәхьаҵуа. Атәыла арратә комиссариат аиҳабы Беслан Ҭарба игәаанагарала, ари аганахьала аусура рӷәӷәатәуп ирыду арбагақәа рынагӡаразы. Абраҟа иҟоуп аҭаацәа рҟынтәи аԥынгылагьы. Зыҷкәынцәа ирхыбааны арра изышьҭыр зҭахым анацәеи абацәеи ирылшо зегь ҟарҵоит уи аамҭа анаскьагаразы. Иахьа уаҵәы ҳәа ихышәымган, мызкы, ҩымз ҳәа ихышәымган, избанзар, аамҭа цоит, шықәсык ирлас ихигоит, шықәсыки бжаки ирлас ихигоит. Заанаҵ ихигар, имҩа аатуп зехьынџьара, аҵара иҵома, аҵара иҵахьоума, аусурахь ицома, зегьы зехьынџьара ишәаартуп. Нас абри аамҭа анцалакгьы, арра ихы имгазар, аусурҭа аниԥшаалакгьы, нас арратәи абилеҭ дашьҭалоит, абри ахи аҵыхәеи ҳзеиқәыршәаӡом. Ауаатәи акадр аиҳабы дыдызкыло ииҭахуи ҳара, иара ихигази еиқәшәаӡом. Аԥсҭазаара зыбжьы рхуа ирхыргааит арра. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәак иаҩызоуп, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ахаангьы дацәхьаҵуам иуалԥшьа анагӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.